flu dan batuk, sebenarnya janin itu sudah diciptakan sedemikian rupa, sedemikian kuatnya untuk tidak langsung terpengaruh dengan apapun yang terjadi pada ibunya. Jadi janin ada rahim, ada plasenta, ada cairan ketuban, di tubuh ibu ada hati, ada ginjal, ada mekanisme imun yang lain. Jadi kalau ada infeksi pada ibu, tidak serta-merta bayinya pasti akan mengalami infeksi, karena ada perlindungan sendiri tapi bagi si bayi. Pada saat hamil, terus mams batuk, apakah bayi akan mengalami guncangan? Sebetulnya, bayi itu adalah di dalam rahim lokasinya. Nah, di dalam rahim pun itu, bayi itu terlindungi oleh selaput ketuban dan air ketuban. Jadi, bukan mengalami guncangan. Tetapi pada saat mams batuk, itu ada tekanan ke rahim. Sehingga, pada saat masih trimester 1 atau trimester 2 awal, nah itu kan plasenta letaknya masih belum bagus tuh. Penempelannya juga masih belum terlalu kuat dibandingkan pada saat hamil trimester ketiga. Nah, itu juga dapat menyebabkan gangguan penempelan plasenta, sehingga dapat menyebabkan flek pada saat hamil. Tetapi pada kondisi-kondisi yang berlanjut, misalnya infeksi yang berlanjut, ya bisa saja bayinya tertular. Tetapi kalau hanya sekadar flu, batuk pilek yang nggak usah berlebihan minum obat segala macam, karena flu dan batuk pilek itu biasanya disebabkan karena virus, dan virus itu dia akan hilang sendiri kalau daya tahan tubuh ibunya bagus. Nah, gimana supaya daya tahan tubuh ibunya bagus? Ibunya harus istirahat, konsumsi makanan yang tinggi protein, sama makan buah atau sayur dan kadar vitamin C-nya tinggi. Jadi dia daya tahan atau imunitasnya akan baik. Mams pada saat hamil di trimester awal atau trimester 2 awal ya. Nah, itu pada saat mams batuk terlalu keras sehingga terjadi peningkatan di dalam perut, itu bisa menyebabkan kehamilannya itu juga terganggu. Bisa menyebabkan sampai terjadi flek. Itu merupakan tanda bahaya. Jadi, mams langsung harus segera periksakan dirinya ke dokter.